Abanyanyimbo korwa ase getaseni Kenyamira nigo bachakire obotuki kobwatekana amo n'omusacha yomo gotoka gesungeti ase chinsemo chia kebirigo ase chinjira chiobotutukanu koreng'ana amo n'omogambi omoke gose omu assistant chief w'echinsemo echio Jacqueline Bwari iganyaka gakurwa obosemi gochiesa abanto gwesokia na gokwanera emechando aho bagwetera ase chinyomba chiabo. Roboti oruo buna gotumanyia omorikito Polycarp Okara. Nigo yaba amaisuguswa mono bwoba ime yomuchijiga okebirigo emambe ya lero magega yo mubere bw'omunsacha yomo bw'emyaka jigatwa gotoka ochengeneine ase nyomba eyo bamenyete kananyore report bono mambi saa moja nga omonto yomo omenyete ase chirandia chia kebirigo nyare kobaga kwerusia obogima na esababu yo kwerusia obogima techieti kororekana buya gare nakopima okorara emyaka around 47 years nande mbamenyete n'omusubati oyo gokora biashara ase chiro ya kebirigo koreng'ana amo na abamenyi kurasoro ngoriga nigo bakwenekia buna abwigoro nigo enkeje igaya nyarete ko bagekwenekia eriumana na buna kurwasa amatuka magega nigo nyagosira bagendere ko bagochandana amo ne amateye iga nabatomenyete na eriki akeri otemire kwerusia obogima mara ange sana akonywa iona machiko unga karioma nankarengo lakini eriki bwetemire eriki gebwata bobe koreng'ana mo no assistant chief kurwa sub location iga ya kibiriga asireta Jacqueline Bwari nigo hagendere ko bagakobasemia abantu chinga kibabwate emechanda ase chinga kweneke bunango sanga bare elio konyara ko bagokonywa inche nare goteba ase abantu abatomenyete boniga abo obogima bwakong'ire igo twarenge korora totware obosemi kurwa ase abanto bande kereng'ana yagokong'eire sanga n'omonto mosinyaine nere tagwanja gotumeka engori teri mosani nande engori teri machieso nande tori koya gosereria twema gotumeka abasani bagwa advice omanye nkanto nkento kiogokora gose inchwa ase chiobisi chiaito togwa advice otomanye ng'anki ogokora nabo togogokonya nabo togokonya nona ase ebirengereri chiobisi chiaito nchiro nande ntobanchete nande tokobahudumia mwensi nande okerori okamoranje goteka advice yaito igo abana baitekera mwakinire mokaga ino mwachakire obogima bwa mateso ekero mwatesanire kwarorire ng'a kwerusia oro mbuya bwe separate ogenda omenya n'obogima boronge abana bao bakoroche etokogikeria egento eke ng'anya ndi abanto baitu bagwancha ekero oroche obogima bwakong'ire boria omonto ore chirani gose tamera obisi y'abagambi oteba omochando obwate erindegere okonywe igo ntubuna abakachi bakebirigo ring'ana eri neribe twarigikeiri nyimbo korwa ase egetaseni keria Kenyamira nigo barusirie omobere oyo iga ase iga na kuyira gwika ase nkendo eria ya ibara chingaki obotuki bwachakiriwe elio kumanya ekikirerete amakweri ya iga kwenekigwa eginko reporteria egetaseni kia obwanchete kia Gatembe kurugige iga imeyo muchujo iga okibirigo imeye county iga ya Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp Okara.